na Aisatu Smile Sesay ɛn dis na di program Talk to the Camera. Tide di kamɛra kam waka na Rokel, Apiti ɛn Wan Wundɛd kamp fɔ no bɔt aw layf tan lɛk fɔ pipul dɛn we de liv na dis kamp. As wi de na di kamp naw, wi de stat fɔ tɔk to di wan dɛn we de liv na dis kamp. Hello, welcome to this interview. Yu nem? Nem Esu Sesay. A go want fɔ mek yu tɛl wi aw dɛn kɔl dis os we wi de so. Kɔl Rokel. Na Rokel. Oke. A go want fɔ mek yu tɛl wi wetin de go ɔn na dis Apiti kamp we na chalenj fɔ una. Wetin de go ɔn na dis Apiti kamp? Wi si sɔm kayn, ɛn wi de ya, wi nɔ gɛt no ɛp. Ɛn most ɔf tin dɛn we de afɛkt una, we de Apiti ɛn Wan Wundɛd, wi nɔ gɛt no ɛp, mama. Naw wi de ya, wi pikin dɛn, wi bak, tetanus biznɛs, dat de ɔl de, i de afɛkt una. Bɔt wi nɔ gɛt no mɛdikal fasiliti. Wi nɔ gɛt no natin we wi go fil se dis tin na in gɛt fɔ ɛp wi ya. Wi pikin dɛn sik o, natin. Bɔt dɛn put am ɔl pan di dɔkyumɛnt se if una sik, una gɛt say usay una go fɔ go amɛnd. Una pikin dɛn sik, una gɛt say usay una go. Una ɛdyukeshɔn biznɛs, ɔltin de na wi ed. Bɔt frɔm sins we kam frɔm ia 2002 we kam, natin. Dɛn kɔnt ya frɔm ia 2002, we dɛn pul na Abadi Road, we dɛn kɔnt ya. Te tide, mama, wi nɔ gɛt no ɛp. Ɔntil yu dɔn si wi os de naw, yu de si am ɔlsay dɔn rɔtin rɔtin. Yu de si di winda sɛf ɔl dɔn rɔtin. Wi nɔ gɛt no ɛp. So so Gɔd. Misɛf we a de tɔk so, a de ɔnda tritmɛnt we na tetanus. Ɛn wi lɔs wan ɔf wi kɔlig we na tetanus na in kil am bak. Yɛs. So bɛnifit nɔ de. So, yu no, so wi de rili kɔnstren. Yu no, wi de rili se dɛn go du so so ɛp ɔda say, so so ɛp ɔda. Bɔt wi, na wi dɛn kɔs wi an dɛn na insay kɔntri. Wi na fɔ dis kɔntri dɛn kɔs wi an. Wi nɔ gɛt no ɛp. Rili, dis i dɔn rili mɔna wi. So Gɔd, most ɔf ampyutee de pan dat day. Ya, if wi tek wi ampyutee, a tink na wi fo nɔmɔ dɔn lɛf ya. Di balans dɔn day. So na una ɔmɔs bin transfa na ya so? Na una ɔmɔs durin di tɛm we dɛn bin riloket una, una ɔmɔs we bin kam ya? Na wi 10. Na 10 amputees dɛn. So lɛk we yu de se so, lɛk di tetanus, lɛk we dɛn bin kɔt una an dɛn, ɔ nayda una fut dɛn, di tetanus. Una bin dɔn ɛva go egen, go mit di ministri, ɔ nayda go mit di prɛsidɛnt, ɛn una le una mata to dɛn, se dɛn nid fɔ luk insay una kes? Yɛ, wi dɔn go de, wi dɔn tek vɛnchɔ fɔ go de. Wi tek vɛnchɔ fɔ go de, bɔt dɛn de wach yu dat de, we yu go pas na mɔni. Na us tɛm we una bin go de so durin Uda in yon dez? Wɛl, lɔ se durin Pa Ernest in tɛm. Dɛn tɛm dɛn de. So wi de go sɔm ɔspitul dɛn, na dɛn se dat de, nɔ nɔ tɛl dɛn dat de fɔ se disebul fɔ gɛt fri mɛdikal. So dɛn se nɔ tɛl dɛn dat de. So na wi de fɛt am fɔ wisɛf. Wi tɛl wi ɛlda we wi put bifo. Wit wan sista we dɛn kɔl Sista Faith. Na in kin kam gi wi kɔmɔt frɔm Amɛrika. Na in kin kam gi wi sɔm mɛdisin dɛn. Onli in na wi de blɛs Gɔd. Na in de ɛp wi. So wetin yu de du fɔ a livin rayt naw? Wɛl, mi rayt naw, lɛk we a tɛl yu nɔ, pas we du klin, a go beg beg. Yɛs, yu dɔn si mi bikɔs we a se a strɔng o. Yu de si ɔltin kɔrɛkt, bɔt we du klin, we natin nɔ de, pas a go beg to Gɔd. Na mi kɔmɔt sɛf dɛn bɔt mi sɛf a de kɔmɔt sɛf. Bɔt na sivilayz beg na wi de beg. Sɔm fɔ so si dɛn fayn, dɛn go fil se gɛt. Dɛn se got to swɛt, bɔt we di yay de pan am, natin nɔ no. So yu dɔn se, onli na beg. Ɛn di beg ya, wi dɔn de pan am te sɔm man de pan dat, sɔm man na kol na in de kil am. An dis an na we anga fɔ lɔng, i de swɛl dis, i sabi swɛl pin. So mɛdikal nɔ de. Thank you very much. Yeah. Hello, welcome to this interview. Yu nem? Kadiatu Koroma. A go want fɔ mek yu tɛl wi ɔmɔs ia yu dɔn tek na dis ampyutee kamp? Mi, a nɔ ebul no egen di amawnt ɔf ia, bɔt frɔm wi stat dis program ya so durin di ol tɛm, frɔm Aberdeen kamp te to dis tɛm, te a kam lɔs mi pa. So wi stil de, mi a de alayv, di pikin dɛn de, bɔt di tin nɔ de fɔ it. A lɛ una si nɔmɔ naw wetin na di yon akshɔn we una mit mi pan. If a nɔ plit dis wud ya so, a nɔ de gɛt. Pikin dɛn de, it nɔ de, dɛn de it. Pas dɛn go drɛk drɛk, go dɛn gɛt fayv blɔk, dɛn se mama ya. We i nɔ de tide, pas a plit dis wud ya so. Siknɛs de. Aw una si nɔmɔ naw aw bɛn. Sɔm pipul dɛn de mit mi, a de plit dis, so, e mama, dis to dis lɛvul. A se, Papa, aw fɔ du? A se, aw fɔ du? If a nɔ plit dis, bɛtɛ nɔ go de fɔ mi. Ɛn sɔm man dɛn de luk yu, dɛn pul sɔm tins, mama ya, go bay. Sɔm man de se, "E mama, kɔmɔt na ya." A se, "Papa, aw fɔ du?" So na dɛn tin ya wi de go tru. Bɔt dɛn nɔ de, if yu de kam, de kam aks mi. Na dis wok a de du. So dis wud we yu de plit, ɔmɔs yu de sɛl am? Wɛl, sɔm de na 1,000 a de tay tay am. Si, 1,000, na so a de sɛl am. Sɔm de yu go ledɔm te ɔmɔs dez bifo yu go ebul si wan, tu, tri baya dɛn kam. Aw lɔng we yu go ebul gɛda sɔmtin bifo yu go dɔn sɛl am dɔn, di mɔni dɔn go na pɔt. So wetin bin akchuali apin wit yu man durin di wa? Wɛl, durin di wa tɛm, mi man na in an dɛn kɔt kɔt. Dɔn si, in an na in dɛn kɔt kɔt. So na in wi de frɔm Aberdeen Camp te Grafton, frɔm Grafton naw te Rokel ya. Na so naw i kam lɔs na mi an. We Gɔd tek in layf. Yu dɔn si, i dɔn lɛf mi wit bɔku pikin dɛn, tu kam pikin dɛn. Si, so na dis tin a de ɔndago. I de kam tide fɔ kam aks mi, na so a de liv mi layf. So di pikin dɛn we yu bɔn, wetin dɛn de du fɔ livin? Wɛl, rayt naw, dɛn nɔ de gɛt bɛtɛ wok. Pas nɔmɔ dɛn ɔkada ya so, sɔm ɔf dɛn kɔmpin, bikɔs dɛn sabi rayd ɔkada. Dɛn de ɛng ɛng pan dɛn kɔmpin dɛn ɔkada. Nɔn ɔf dɛn we gɛt fizikal mɔni fɔ go bay ɔkada. Yu dɔn si, ɛn? Nɔ wok nɔ de. So wetin na di mɛsej we yu go sɛn awt de to ɔpa gɔvmɛnt ɛn ɔtɔritiz dɛn we de in chaj fɔ disebul pipul dɛn ɛn di wa wundɛd na di kɔntri? Wɛl, mɛsej we a de sɛn to gɔvmɛnt, lɛk we a dɔn tɔk so, wetin a de go tru, lɛ Papa gɔvmɛnt si to mi. If i ebul ɛp mi, te to mi pikin dɛn, if na smɔl say sɛf fɔ go kach, if na ɔfis wok sɛf, kach wan de, manej layf, lɛ dɛn de asist mi te mi yon tɛm go dɔn. Na da mɛsej de a de gi to Papa gɔvmɛnt. Lɛ dɛn si to wi. Nɔto mi wan gren nɔmɔ o. Lɛ dɛn si to wi. Yu si, so na di wɔd mɛsej da wan de we a de sɛn to Papa gɔvmɛnt. Yu si, so na di wɔd da wan de. Thank you very much. Hello, welcome to this interview. Your name? Sadat Bemba. A go want fɔ mek yu tɛl wi aw mɛni ia yu dɔn tek na dis ampyuti kamp? 17 years. Oke. So, na yu invɔlv pan di wa wundɛd ɔ na yu man? Nɔ, na mi man, mi man dɔn day. Oke, wetin rili bin apin wit am? Mi man na ampyuti, dɔbul ampyuti. Na bikɔs a mi bɔla mek mi man day. So we i day, na a nɔ gɛt natin, a de sɔfa. So rayt naw, a go want fɔ mek yu tɛl wi aw layf tan lɛk fɔ yu rayt naw na dis ampyuti kamp. Life is so heavy. Pastɔ blɛs di chiaman, na in de ɛp wi. Yu no aw to de sɔfa. Na de stren bikɔs i lɛf mi pikin dɛn, smɔl smɔl pikin dɛn. So wetin yu de du rayt naw fɔ a livin? Natin a nɔ de du. So aw yu de manej fɔ tek kia ɔf di pikin dɛn? Onli Papa Gɔd na in de ɛp mi. Sin Papa we de ɛp mi wan wan tin. So a go want fɔ mek yu jɔs sɛn shɔt mɛsej to Papa gɔvmɛnt ɛn ɔda ɔganayzeshɔn dɛn we de in chaj fɔ disebul pipul dɛn na dis kɔntri. Oke. Tɛl dɛn lɛ dɛn ɛp wi, wi de sɔfa. Gɛt aw wi de ampyuti uman dɛn, man dɛn dɔn day, wi de stren. O, frɔm we man day, eya, a de stren, mebi bɔt a nɔ de tɔk. Pastɔ Gɔd ɛp mi, Papa ɛp mi. So na dɛn a de liv. Bɔt i mɔna, lɛ Papa gɔvmɛnt ɛp wi fɔ lɛf wi sɔfa. Na di mɔni dis, dɛn nɔ mɛmba wi. Wi de stren. Oke. So aw mɛni pikin dɛn yu gɛt? A gɛt fo. So dɛn ɔl de go skul? Nɔ, dɛn tri de go skul, di ɔda wan nɔ de go skul. So us lɛvul dɛn de pan dɛn ɛdyukeshɔn? Di ɔda wan na fɔm 1, di ɔda wan na fɔm 5. Bɔt a nɔ gɛt mɔni. Di ɔda wan klas 6 ɛn dɛn 6. So na gɔvmɛnt skul dɛn de go? Na prayvet skul a put dɛn. Thank you very much. Thank you, sir. Hello, welcome to this interview. Yu nem ɛn udat yu bi? Mi na Mohammed Bah, location chairman and nationally vice president for the Amputee and War Wounded Association. Oke, so dis say we una de so, if a pɔsin want fɔ kam, we nɔ ɛva sabi na dis pat ya so, aw i go du fɔ loket una? Wɛl, wi eria nɔ at fɔ sabi. Na Rokel ɛn Checkpoint. Na so dɛn de kɔl dis wi eria ya, ɛn Amputee Home. Na de wi de so. So a go want fɔ mek yu tɛl wi wetin akchuali de go ɔn na dis ampyuti kamp ya so we na chalenj fɔ una. Mi sista, it's so terrible. Fɔ dis wi lokeshɔn na ya, ɛn a nɔ de tɔk fɔ jɔs dis lokeshɔn, a de tɔk fɔ di lokeshɔn, di wan ol kɔntri. I rili chalenjin, i rili chalenjin. Bikɔs as a disabled organization, there is no help, no support nɔ de kam na dɛn lokeshɔn ya. Ɛn i rili difikɔlt, as di ɔda skɔla dɛn bin dɔn de tɛl yu. Ɛn wɛn wi tek ova gɔvanans, wi tink am fit se, ɛn wi du an asɛsmɛnt we wi visit di wan ol kɔntri lokeshɔns we wi gɛt. Wan ɔf di asɛsmɛnt dɛn we wi du, wi si se most ɔf wi kɔligs dɛn de na strit, dɛn de beg. Ɛn wi as an authorities, it's not fair to wi yon say, bikɔs wɛn wi de waka alɔng di strit, yu de si sɔm pipul dɛn want fɔ gi mɔni to dɛn, na hip dɛn de na grɔn. Dɛn di disabled pɔsin go tek am. So wi dɔn de, wi bin fil ɔfɛndɛd abawt dat. So dat mek afta wi dɔn gɛt dis, dɛn dɔn mek dis ilɛkshɔn, di prɛsidɛnt dɔn apin fɔ win. Wi sidɔm na wi ɔfis, we na Aberdeen Road. Prɛsidɛnt se wetin fɔ du. I se dis mɛtɔd ya, we wi de si wi kɔmpin disabled dɛn de beg, wi fɔ chenj am. So wi disayd se wi fɔ opin, wi fɔ du an agrikɔlchɔ. So we na de wi engej. Most ɔf wi kɔligs dɛn we bin de kɔmɔt Port Loko, we de kam beg na di Fritɔŋ eria na ya. Fɔ naw, wi tank Gɔd, wi ebul fɔ engej dɛn. Dɛn de na da fam de we dɛn de du wok. Fɔ ɛvri de we dɛn go wok, wi as an asosieshɔn, wi de gi dɛn 20,000. So yu fɛn ɔt se, fɔ lɛ yu lɛf Port Loko de kam beg ya, yu nɔ de gɛt da 20,000. Ɛn yanda yu de gi 20,000 we yu wok fɔ di de. Dɛn dɛn kuk fɔ yu bak, yu it. So plɛnti ɔf dɛn, wi dɔn de ebul fɔ stɛdi dɛn fɔ da beg beg de we de kɔmɔt na da eria de. So ɔlso, Western Area bak, wi dɔn si aw bɛst wi dɔn de put sɔm mɛkanizim in ples. Wi dɔn ebul gɛt di land we di agrikɔlchɔ mami we de Songo Loko yanda na 4 Mile. Wi dɔn go, wi dɔn si am. Insɛf dɔn wilin se i go gi wi land fɔ lɛ wi wok. Bɔt o mi sista, dis COVID-19 we kam na dis wi kɔntri ya, i mɔna wi, sɛn ɛvritin go bak biɛn. Bikɔs no ɛp wi nɔ gɛt, no natin. Ivin dɛn wi kɔligs dɛn we wi bin de ɛp, ɛp, ɛp smɔl smɔl, bɔt uman nɔ ebul fɔ gɛt jɔb naw. So dis tin na in dɔn sɛn dis agrikɔlchɔ go biɛn. Ɛn wi ivin tray fɔ si aw bɛst fɔ lɛ wi engej di agrikɔlchɔ minista. Mama, wi dɔn buk apɔyntmɛnt te, i nɔ izi fɔ si am. Wi dɔn tray te, no ɛp wi nɔ de gɛt frɔm gɔvmɛnt, no natin. Ɛn dɛn tin ya, wi ɔl no, agrikɔlchɔ, i nid mɔni. So if mɔni nɔ de, yu nɔ kant ebul fɔ du am. Ivin da wan we wi du yanda so, wi want fɔ tɛl Gɔd tɛnki we Cotton Tree Foundation ɛn Solidaridad, na dɛn sɔplay wi. Dɛn jɔs gi wi di sidlin ɛn na wi du ɔl ɔda tin dɛn. Ɛn agrikɔlchɔ, i nid mɔni, bikɔs na wetin wi de kayn taks wi mɛmba dɛn. Wi se, wɛl, dis tɛm, wi ɔl no aw di kɔntri dɔn de, bɔt lɛ wi ɔl go de gi smɔl smɔl mɔni, so lɛ wi invɛst yanda, bikɔs wi no se at the end of the day, wi go gɛt sɔntin we at least wi go ebul rimuv wi kɔligs dɛn out of di strit. Oke, yu tɔk bɔt se ɛni disabled pɔsin we go wok na di fam, una de gi am 20,000. Dɛn yu se una de go tru financial constraints. Usay una kin pul dɛn fɔnd dɛn de we una de gi awt to di disabled pipul? Fayn. Wɛl, naw ɔl di lokeshɔn dɛn, Western Area ya, a tɛl yu se wi gɛt fayv katigori. Wi gɛt amputee, wi gɛt war wounded, wi gɛt sexual abuse, wi gɛt ɔfan. So wi kin de taks. We wi kɔl mitin, wi de aks ich mɛmba fɔ gi 10 10,000, bikɔs da fam de na fɔ wi ɔl, ɔlman we de Western Area ya, na ɔlman bɛnifit. So if yu fɔ gɛt bɛnifit de, yu fɔ gi sɔntin we go mek shɔ se yusɛf na pat ɔf da asosieshɔn de. So na da mɔni dɛn de wi de rez, na wi de fɔ gi di wan dɛn we de wok. So na da mɔni de na wi de yuz. Bɔt naw, as wi ɔl no, we COVID dɔn tek ova, things are hard. Wi nɔ gɛt no say igen fɔ gɛt mɔni. So diafɔ, wi dɔn stɔp dan de fɔs. So pas wi de aks to gud pipul dɛn, udat go gi wi smɔl tin, na so wi de tek fɔ tek ova da wi agrikɔlchɔ de na Port Loko. Oke, ɛn sɔm ɔf di disabled pipul dɛn we wi dɔn tɔk to, dɛn mek mɛnshɔn ɔf di health facility. A go want fɔ no wetin una dɔn put in ples fɔ dɛn concerning di mɛdikal. Mi sista, concerning di mɛdikal, wi bin dɔn tray fɔ engej di Minister of Health. Wi bin dɔn go, wi dɔn gɛt mitin wit am. I bin se i go gɛt ɔn to wi, bɔt ɔp to naw, mi sista, natin nɔ apin bɔt dan de. Bikɔs ɔf da mɛdikal de, na ɔda tin bak we de ambɔg wi. Dɛn nɔ ebul fɔ ɛp wi natin bɔt di mɛdikal. Nɔn ɔf wi nɔ de gɛt mɛdikal fasiliti we na fri. Yu go ɛni ɔspitul, dɛn de aks yu fɔ mɔni. If yu nɔ gɛt mɔni, dɛn nɔ de trit yu. So dis na di difikɔlti we wi de fɛn am difikɔlt naw. So a go want fɔ mek yu tɛl wi, as di wan dɛn we dɔn lɔs dɛn man, dɛn man dɛn we una kam na di kamp, i gɛt sɔm pipul dɛn we wi dɔn tɔk to se dɛn lɔs dɛn man dɛn. Wetin ɛgzaktli di ɔganayzeshɔn de du fɔ dɛn? Wɛl, lɛk fɔ di wan dɛn we dɔn lɔs dɛn man dɛn, stil ɔganayzeshɔn, wi de du plɛnti tin fɔ dɛn. Na wi de fɛt fɔ dɛn. In tams ɔf ɛnitin we kam na kamp ya, wi de mek shɔ se dɛn gɛt. Ɛni skɔlaship we wi gɛt, wi de awɔd am to dɛn bikɔs wi ebul fɔ no se dɛn man dɛn na bin pat ɔf wi. Ɛn i kin mayt bi se misɛf sɛf we de tɔk so, misɛf kin day, a lɛf mi famili. So wi as an ɔganayzeshɔn, wi de ya fɔ riprizɛnt ɔl dɛn pipul dɛn de. Yu ɔndastand? So na wi de fɛt fɔ dɛn in tams ɔf ɛnitin, wi de mek shɔ se wi shia am ikwal, lɛ dɛnsɛf go gɛt, lɛ dɛnsɛf gɛt bɛnifit. Bikɔs di man lɛf pikin dɛn. Ɛn wi as an ɔganayzeshɔn, na mek wi de fɔ si aw bɛst fɔ champiɔn dɛn pipul ɛn dɛn ishu dɛn de. So wetin mek sɔm ɔf di wan dɛn we dɛn man dɛn dɔn day disayd fɔ put dɛn pikin dɛn prayvet skul instɛd ɔf di gɔvmɛnt skul? As an ɔganayzeshɔn, wetin ɛgzaktli una dɔn de du towɔds dat? Yɛs, mi sista, dan de bak, yu de gɛt sɔm spɔnsɔ dɛn we de kam, bikɔs sɔm ɔf dɛn pipul ya, dɛn gɛt sɔm donɔ dɛn we de ɛp dɛn pikin dɛn. So if sɔmbɔdi we de ɛp yu se, "A want fɔ put yu pikin prayvet skul," yu di kɔmra ɔ mi ɛn awa asosieshɔn, wi go se nɔ, nɔ. Lɛk mi we a nɔ gɛt no ɛp, mi pikin na gɔvmɛnt skul i de go. Ɛn sɔm ɔf dɛn pipul ya, dɛn man dɛn dɔn day. Bikɔs ɔf dɛn man dɛn dɔn day, sɔm ɔganayzeshɔn kin kam se, "Oke, dɛn pikin ya, if yu gɛt wan ɔ tu pikin, a go ɛp yu fɔ put am na prayvet skul fɔ yu." So at the end of the day, dɛn kin stat fayn. Bɔt at the end of the day bak, we dɛn dɔn stat te, we dɔn go te, tin tɔn mɔna, dɛn drɔp dɔŋ. Na so dat kin apin. Bɔt wi as an ɔganayzeshɔn, wi nɔ de stɔp. Bikɔs ɛnibɔdi kam se i de ɛp yu, yu want lɛ i gro fayn, wi as an ɔganayzeshɔn, wi de biɛn dɛn. So wetin na di mɛsej we yu go want ad to ɔl wetin yu dɔn se so? Di mɛsej we a want ad to ɔl dis, wi want fɔ apil to di prɛsidɛnt ɔf dis kɔntri, Prɛsidɛnt Maada Bio, fɔ se duya, as an wɔ viktim na dis kɔntri, wi want fɔ drɔ in atɛnshɔn, lɛ i si. Bikɔs most tɛm dɛn de majinalayz wi di wɔ viktim na dis kɔntri. Ɛn wisɛf na sitizin, wi gɛt rayt fɔ de na dis kɔntri ya. Ɛn wi gɛt rayt bak fɔ liv. As an disebul pipul dɛn, di prɛsidɛnt, wi nid fɔ lɛ i pe smɔl atɛnshɔn to wɔ viktim na dis kɔntri, bikɔs wi sɔfa a lɔt. Wi sɔfa a lɔt fɔ dis pa ya. So if i dɔn sidɔm frɔm we i dɔn tek pawa, di pa dɔn sidɔm, i nɔ wan de kɔl Amputee and War Wounded Association fɔ se i want si dɛn. I nɔ bi. Wi dɔn du ɔl kayn ɛfɔt fɔ si am. Wi nɔ ebul fɔ si am. Ɛn naw we wi de sɔfa so, lɛk aw wi de sɔfa so, mi sista, i nɔ rili izi. Mi, dis mɛsej a de sɛn dayrɛkt to am. Ɛnibɔdi we yɛri dis mɛsej ɔ ɛnibɔdi we si dis mɛsej, lɛ i sɛn am to Prɛsidɛnt Maada Bio, se wi as an asosieshɔn, wisɛf wi gɛt rayt fɔ liv na dis kɔntri. Lɛ i gi wi smɔl atɛnshɔn. I dɔn gi ɔl ɔda say dɛn. I dɔn pe atɛnshɔn to dɛn. Way i nɔ de pe atɛnshɔn to di wɔ viktim na dis kɔntri? Ɛn wi want lɛ i no se wisɛf wi kɔntribyut. Dis pis we wi de ɛnjɔy so de lɛkɛ tide, di wɔ viktim na dis kɔntri, wi kɔntribyut 100%. So lɛ i duya, wi de beg am. In na wi papa, in na wi ɛvritin, mi want apil to am. Wi dɔn go State House mɔ dan 15 tɛm, dɛn nɔ de ɛva alaw wisɛf. Wi dɔn du ɔl kayn tin. So if mi de gi am dis mɛsej, wi gɛt sɔntin we de mɔna wi insay wi at, wi want fɔ si am, wi want fɔ tɛl am dis ia. So wi de apil to am duya, wi de beg. Lɛ i kɔl wi to atɛnshɔn, lɛ wi sidɔm. Ɛn if dis kɔntri fɔ go bifo, dɛn se disebul pipul dɛn, wi nɔ de du natin. Bɔt mi want fɔ chalenj most ɔf di pipul dɛn. Di ol Kpoloko distrikt, no fam nɔ de ɔnda we rich amputee fam. So a want fɔ apil to da di pa, na in na dadi fɔ di ol kɔntri. Lɛ i sɛn in fes to wi smɔl, lɛ wisɛf smayl. Thank you very much. Thank you, madam. Hello, welcome to this interview. Your name? A mi nem Victor Gbegba. Udat yu bi na dis kamp ya so we wi de so tide? Ya na Rokel, ɛn wi na amputee ɛn war wounded kamp na Rokel ya. Oke, so wetin rili bin apin to yu? Wɛl, during di wa, wi ɔl, una, if yu kin rimɛmba bak, di pipul dɛn we dɛn bin chap chap, di wan dɛn we dɛn shut o, di wan dɛn we dɛn ribɛl dɛn bin kɛr go, dɛn uman dɛn o, plɔs di man dɛn we dɛn kɔt dɛn an ɛn fut dɛn. So na wi dɛn bin briŋ togɛda. So Norwegian Refugee bin bil fɔ wi abawt 888 houses all over the country. So dis na wan ɔf di lokeshɔn dɛn, dis Rokel ya. So a go want fɔ mek yu tɛl wi aw layf tan lɛk fɔ una na dis kamp. Wɛl, akchuali, layf i nɔ izi, mi sista, bikɔs imajin afta 20 ia, pipul dɛn dɔn ivin fɔgɛt abawt di wa viktim dɛn. Dɛn fil se afta wi dɔn gɛt dɛn houses, so everything is normal. Ɛn akchuali, fɔ bi ɔnɛst wit yu, mi sista, i nɔ izi. Bikɔs ivin di ripareshɔn we dɛn bin se dɛn de du, di ripareshɔn wetin dɛn gi pipul dɛn, imajin sɔmbɔdi gɛt tu, tri pikin dɛn, dɛn dɛn go gi yu 3 milyɔn. Dat na bin di midul ɔf Ebola. Dɛn go gi yu da kayn mɔni, yu gɛt fɔ pe yu pikin dɛn fiz, yu gɛt fɔ fid, yu gɛt fɔ du ɔda tin dɛn. So wetin 3 milyɔn go du? Mɛdikal de, wi nɔ gɛt, na usɛf de fut wi mɛdikal bil? I bin bɛtɛ dis mami we bin bil dɛn os dɛn, we bin de manej fɔ bil dɛn os dɛn fɔ Norwegian rɛfyuji. I bin de ɛp if i si yu sik, i siriɔs, i de sɛn yu na Mabesene. Na Mabesene na Loshire ɔnda. I bin de ɛp wan wan tɛm to mɛdikal. Bɔt gɔvmɛnt nɔ de gi wi mɛdikal. Ɛnitin na usɛf. So na di sityueshɔn dis, na so wi de ya. Yu chɔp sɛf gbengben, na yu gɛt fɔ strayv fɔ am. Sɔm wi kɔlig dɛn, na in mek dɛn de na strit te tide. Yu si? Na dis biɛn tɛm naw, wi nyu lidaship we wi kam gɛt, i kɔl wi togɛda. Mi, i kɔl mi, lɛ a bi Secretary General. I fɔm an ɛgzɛkyutiv. Na in i se lɛ wi ɛmbak ɔn agrikɔlchɔ. So naw wi ɛngej in agrikɔlchɔ. Na Port Loko, wi dɔn gɛt abawt 130 acres of cashew nut we wi dɔn plant tru Solidaridad dɛn sɔpɔt ɛn Cotton Tree Foundation. Wi ebul plant da 130 acres of cashew nut na Port Loko as a de tɔk to yu rayt naw. So wi kɔlig dɛn we dɛn de na Port Loko, we dɛn de kam beg na Toya, wi dɔn mek naw dɛn nɔ de kam egen bikɔs wi dɔn ɛngej dɛn na da fam de. So naw dɛn de plant dɛn kasava na da sem ples de, dɛn de plant granat de. Dis ia dɛn plant 19 bags of groundnut. Dɛn gɛt kasava gadin insay de. So di cashew nut de gro togɛda, yu no, alongside dɛn planteshɔn dɛn de we dɛn de plant am. So na da kayn sityueshɔn na wi du na da say de. Na Tonkolili, wi plant abawt 40 acres of cassava. Na kasava nɔmɔ na wi plant. Na wi plant na da say. Wi bin gɛt plan fɔ go ɔda eria dɛn, bɔt ɔnfɔchunetli, bikɔs ɔf dis sik we kam, ɛn wi nɔ gɛt fɔndin, wi nɔ gɛt gɔvmɛnt sɔpɔt. Pas nɔmɔ di NGO dɛn, ivin da cashew nut we wi plant, na di sid dɛn gi wi. Wi nɔ gɛt ɔl ɔda tin dɛn pas wisɛf, na wi de beg big pipul dɛn we dɛn de sɔri fɔ wi, wi tɛl dɛn se wi de pan agrikɔlchɔ, we dɛn sɔri fɔ wi, na de wi de gɛt, dɛn de gɛt sɔntin we wi de ebul go sɔpɔt di gadin we wi de du. So wetin una dɔn put in ples fɔ di wan dɛn we dɛn de na di siti, lɛk fɔ lan dɛn skils? Bikɔs plɛnti pipul we de na di siti nɔ go want fɔ go na di prɔvinsis fɔ go du agrikɔlchɔ, ɛspɛshali we na ya so dɛn bin bɔn, na ya dɛn mɛn. Wɛl, akchuali, na in mek wisɛf wi de liaise wit dɛn ɔganayzeshɔn dɛn, bikɔs bɔku ɔganayzeshɔn afta di wa, dɛn ɔl go. Yu si, so a lɔt ɔf tin dɛn de we di pas, let Dr. Tejan Kabbah, fɔma prɛsidɛnt, dɛn bin sidɔm, dɛn rɛkɔmɛnd. A stil gɛt da dɔkyumɛnt. Sɔntɛm if una gɛt tɛm, a go sho una. In da dɔkyumɛnt, wan ɔf di tin dɛn we dɛn rɛkɔmɛnd was training for the war victims. So, but that was not done. Dɛn dɛn ivin se fɔ ɛp wi fɔ pe wi pikin dɛn skul fiz ɔp to kɔlɛj lɛvɛl. That was a cabinet decision o, we a de tɛl yu so, a cabinet pepa we dɛn disayd ɛn sayn ɛn apruv. Bɔt dat de ɔl nɔ apin. Imidiɛtli Pa Kabbah kɔmɔt in pawa, di pas gɔvmɛnt kam, dɛn nɔ du natin. Dis prɛzɛnt gɔvmɛnt, wi dɔn tray fɔ ɛngej dɛn, bɔt ɔp to naw, dɛn nɔ ebul lisin to wi fɔ mek lɛ dɛn luk at dis pepa ɛn si wich eria dɛn go kam in ɛn ɛp wi. So wi de in da dilɛma de. So mɔst ɔf wi kɔlig dɛn, na in mek as a de se jɔs naw, dɛn de na strit fɔ beg beg, sɔm dɛn de ɔp ɛn dɔŋ, sɔm dɛn de na di slɔms dɛn. Yu no, ivin sɔm ɔf, lɛk as a tɛl yu, wi gɛt sɔm uman dɛn we na bin sexually abused. Naw man nɔ want dɛn, bɔt dɛn uman dɛn de, dɛn de go awt. Nɔ we nɔ de fɔ jɔs lɛ dɛn gɛt dɛn sɔvayval. Bikɔs dɛn dɔn de naw, man dɛn de luk dɛn da kayn yay de. So dɛn nɔ gɛt we. Yu si, na dɛn ɔl wi dɔn de drɔ fɔ ɛngej dɛn in dis agrikɔlchɔ. Quite recently, wi dɔn go na Newton. Wi dɔn go mit di director of agriculture na da say de. Wi dɔn tɔk to am. i rɛdi fɔ gi wi ples de fɔ mek lɛ wi du gadnin. But then again, it needs ɔl kam bak egen se to wetin, aw wi go ebul gɛt mɔni fɔ stat dɛn kayn wok dɛn de. So dat na di sityueshɔn. Riali na fɔndin, sɔpɔt, na in wi nɔ gɛt. Bɔt pipul, wi rili rɛdi fɔ wok. Wi gɛt pipul dɛn we dɛn wan wok, wi gɛt pipul dɛn we dɛn wan lan skil, bɔt na di sɔpɔt ɛn atɛnshɔn nɔ de to dɛn. So una bin dɔn mit di Commission for Persons with Disability. Lɛ una ɛksplen tɛl us, especially fɔ di amputees dɛn. Dan de wi dɔn du am sɛvral tɛm, bɔt di prɔblɛm we wi gɛt wit kɔmishɔn, dan de wi nɔ go shem fɔ tɔk am. Wi rili in gud tams, wi de mit dɛn, wi de ɛngej dɛn, dɛn de tɔk to wi fayn. In fakt, dɛn dɔn ɛp wi, as a se, dɛn dɔn ɛp wi fɔ mek wi fɛns pan wi ɔfis na tɔŋ. Bɔt akchuali, di prɔblɛm we dɛnsɛf gɛt, ɛnitɛm wi go de, dɛn de tɛl wi se dɛn lak fɔndin. Dɛn se dɛn fɔndin we gɔvmɛnt de sɛn, i de kam vɛri let and so and so forth. So, ɛn nɔto wi nɔmɔ. Bɔt wi dɔn ɛngej dɛn with regards to this skills training and agriculture. Bɔt dɛn, dɛn nɔ gɛt da kayn fɔndin de we dɛn go ebul du fɔ sɔpɔt wi fɔ go into full scale agriculture ɔ fɔ pe fɔ pipul dɛn fɔ go lan skil. Bikɔs yu sɛn sɔmbɔdi fɔ go lan skil, at the end of the day, oke, if da pɔsin gri sɛf, dɛn lokal, lɛk dɛn lokal instityushɔn, if di pɔsin gri sɛf, at the end of the day, i go nid di tuls dɛn we di pɔsin dɔn sabi di wok. I go nid di tuls dɛn, bɔt dɛn i nid mɔni. Yu gɛt fɔ bay dɛn tuls dɛn de so dat di pɔsin go bigin fɔ du in yon wok. So if mɔni nɔ de, dɛn di pɔsin nɔ go ebul du ɛnitin. So dis na wi kɔnstrent. So what about, lɛk, if una tray ɛn gɛt instityushɔn on una yon we i bi se na de una de go fɔ go lan, lɛk, especially lɛk di amputees dɛn, di uman dɛn we dɛn bin dɔn sexually abused during the war, dɛn ɔl dɛn go ebul fɔ gɛda dɛn fɔ put dɛn na wan instityushɔn fɔ lan sɔntin, instead of dɛn go attract na ɔda instityushɔn dɛn we gɛt fɔ kɔst so mɔch mɔni? Mi sista, lɛk as yu de tɔk so, wisɛf, if dɛn kayn tin de apin, wi go gladi, bikɔs dɛn uman dɛn de sɛf, sɔm ɔf dɛn wan lan skil dɛn. Sɔm dɛn, di tɛm we di kamp dɛn bin de ɛgzist, dɛn de lan smɔl smɔl wok, lɛk fɔ mek sop, fɔ mek dɛn gara. But these are things, yu no, di makit, i nɔ tu ifɛktiv. So dɛn sɔm dɛn go wan lan ɔda tin dɛn we de bring in inkɔm fasta. Ɔldo rayt naw, sɔm dɛn na tru dɛn sop dɛn de we dɛn kin mek am, dɛn go lɛf lɛf am bay wik, dɛn de go ɛn pik pik da mɔni. Bɔt imajin aw lɔng i go tek fɔ de go pik we yu dɔn lɛf sop to pipul. Sɔm pɔsin we yu go mit am, una de mek palava fɔs. Da lala de fɔs. Ɔlwez wi di big wan dɛn na kamp dɛn, wi de pas we wi kam insay. Yu si, ɛn? Lɛk if gɔvmɛnt bin rili ɛp wi da say de fɔ put pipul dɛn na instityushɔn dɛn fɔ mek lɛ dɛn lan, i bin fɔ fayn. Bɔt ɔnfɔchunetli, dɛn tin ya, i nɔ bi yet, rili. Lɛk wi de tɔk, war wundɛd na Grafton. Wi gɛt wan wi ɔda say na Grafton, dɛn gɛt instityushɔn de. Bɔt di instityushɔn, lɛk a se, yu nid fɔ ɛmpawa da instityushɔn, na mɔni. Yu si, dɛn instityushɔn nɔ go ebul ɔpret bay insɛf. Dɛn nid ɛmpawamɛnt. So dis na di big prɔblɛm we wi lak na da Grafton Vocational Institute. Yu si, so na di tin na fɔndin, na in na wi prɔblɛm. Gɔvmɛnt atɛnshɔn fɔ fɔnd tin dɛn we amputee ɛn war wundɛd dɛn go ɛngej in, so dat wi go kɔmɔt na strit lɛf fɔ beg beg, yu no. So to ɔl wetin yu dɔn se so, wetin na di mɛsej we yu go ad? Wɛl, wi de apil to gɔvmɛnt, lɛ dɛn sɔpɔt wi, bikɔs rayt naw wi dɔn ɛngej in agrikɔlchɔ. Lɛ dɛn sɔpɔt wi in agrikɔlchɔ, dɛn wi uman dɛn we dɛn de, sɔm wan du biznɛs. Bikɔs sɔm dɛn na kɔmitɛd, bikɔs dɛn smɔl smɔl makit dɛn sɛl sop we dɛn de mek, dɛn na awt ɔf de dɛn de liv wit dɛn pikin. Sɔm dɛn na wud dɛn de sɛl, dɛn de manej fɔ gɛt wetin dɛn de it. Lɛ gɔvmɛnt ɛp dɛn. Dɛn wan we dɛn intrɛstɛd in biznɛs, lɛ dɛn ɛp dɛn wit smɔl tin fɔ biznɛs. Dɛn wan dɛn we dɛn wan lan, lɛ dɛn lan sɔntin, bikɔs pɔsin nɔ de pas fɔ lan o. Sɔm na big uman naw, bɔt stil dɛn rɛdi fɔ lan. If nɔmɔ dɛn gɛt di ɔpɔtyuniti, dɛn kin lan. So lɛ gɔvmɛnt ɛp wi dɛn say dɛn de wit fɔndin fɔ lan ɛn ɔlso, bikɔs microcredit, dɛfinitli mi, a de rul am awt. I dɔn mek bɔku pipul dɔn rɔnawe. So if ɛni we de stat ɔp sɔntin de we dɛn kin ebul du, lɛ dɛn du am. Wi na di agrikɔlchɔ mɔ, wi di man dɛn, na de wi dɔn fokɔs. Lɛ dɛn ɛp wi. Thank you very much. Yeah, thank you, ma. As una dɔn lisin to di amputee ɛn ɔlso di amputee wayf dɛn ɛn ɔlso di war wundɛd dɛn, wetin dɛn dɔn tɔk to wetin dɛn de fesin rayt naw we na chalenj fɔ dɛn. Ɛn ɔlso dɛn se ɔldo we dɛn de embark on agriculture, Bɔt di mejɔ prɔblɛm rayt naw na fɔndin. Mi na Aisatu Smile Sesay, ɔntil wi mit egen to anɔda edishɔn ɔf di program Talk to the Camera, a se tata.